做一些事。Mis te seal praegu tegite? Mängisime. Siin? Jah, õpetaja ütleb, et tuleb olla seal, kus et hästi tunne. Meie tunneme praegu hästi siin. Meil on siin praegu ilus elu ja ma arvan, et väikeste lastel üldse ongi ilus elu. Ei pea nad tööd käima ja raha teidma. Ei pea nad muretsema, kas lastel on kõik hästi. Aga ka siis suurtel inimesel on ka üldse ilusat elu. Ikka on. Aga et elu oleks ilus, sõltub väga paljudest asjadest, nii teil kui meil, kui meie vanematel. Küsisime teie klassikaaslaste käest, mida nemad arvavad. Ja olge head ning kuulake seda teraselt. Ilus elu on kui... Poisid ostavad kingitusi. Ilus elu on kui... Peres on parimad lapsed. Ilus elu on kui... Sul on tuul tiibades. Ilus elu on kui... Sul on head hinded, palju-palju sõpru ning külmkapp jäätis täis. Ilus elu on kui... Vanemad on sul kõrval, tänad on terved. Väga väikesed lapsed teevad tegelikult, mis on ilusaks eluks tarvis. Ja pidage ka teie, armsad õpetajad meeles, mis on elus oluline. Ilus elu on siis, kus on käia heas koolis. Kui ma oleks juba täiskasvanu, saaksin kohtuda tüdrukutega, tahaks autot juhtida ning tuleviku ette näha. Ilusas elus saaksin kogu aeg teha seda, mida ma tahan, aga ma ainult ei tea, mida ma teha tahan. Elu oleks ilus, kui mul oleks meeldivad sõbrad ja ülikool, hea kool ja hea töö. Mulle meeldiks, kui mu sõbrad oleks korralikud. Mulle meeldiks rahulik elu. Tahaksime siinkohal rõhutada just sõna rahu, sest ilma selleta pole kindlasti ilusat elu, mõeldes sellele, mis laia silmas praegusel hetkel toimub. Lugupeetud lõpetajad, õpetajad ja saalisviibijad. Ilus elu ei ole täitumatu unistus. Silmapiir, millele lähenedes, ometi ta kaugeneb. Ilus elu on enda teha. Just nende 9 aasta jooksul panite teie aluse oma elule. Kes ilusale, kes imeilusale ja kes võib olla mitte nii ilusale. Sest kõik saab alguse väärtustest, haridusest ja haritusest. Kui vajalikud teadmised ja oskused omandatud, töö ja õppimisharjused olemas, suhtumine kaaslastesse lugu pidab, võid kindel olla, et osa ilusest elust on sul juba olemas. Alustame Tartu Kivilinna kooli lõppaktusega. Sõna saab direktor Karin Lukk. Kallid õpetajad, austatud lapsevanemad, õpetajad, külalised. Me oleme täna siin saalis koos, et tähistada ühte väga olulise teekonna lõppu 103 noore inimese elus. 9 aastat on läinud väga kiiresti. 9 aastat täis hetki, mis on ühel või teisel moel vorminud neid noori, kes täna siin meie ees laval on. Nende ühte sisse mahub palju neid hetki, kus teie, kallid vanemad, olete olnud oma laste kõrval. Olete neid kasvatanud, neid juhendanud, olete olnud neile eeskujuks. Teie käekõrval astusid nad kunagi üle kooliukse läve
et seda kooliteed alustada. Ja täna olete te siin saalis koos nendega, et rõõmustada selle teekonna eduka lõppemise üle. Selle 9 aasta sisse mahub palju neid hetki, kus teie, kallid õpetajad, olete olnud nendele noortele teenäitajateks. Teie olete neid õpetanud, teie olete neid innustanud ja teie olete neid vahete vahel ka ilmselt pidurdunud, kui seda vaja on. Täna on nendest hetkedest saanud kokku üks tervik ja on aeg lasta selle tervikul ise edasi liikuda. Kallid õpetajad, meie kõigi täna suureks sooviks on see, et teid ootaks ees ilus elu. Kuidas seda elu ilusaks elada, eks seda te hakkate ajapikku ise avastama. Te olete saanud kaasa väga palju tarkust. Te olete saanud tarkust nii kodust kui ka meie koolist. Ja ma sugugi ei mõtle siin seda tarkust, mida õpikutest saab. Sest oluline on ka see tarkus, mida õpitakse südamega. Kivilinna koolist olete te kaasa saanud kõik selle, mida on vajalik, et elada ilusat elu. Pidage meeles seda, et elu ei mõõdeta tegelikult hingetõmmetega, vaid just nende hetkedega, mis võtavad teid hingetuks. Te ei ole kunagi üksi. Teie kõrval on alati lähedased, kes teist hoolivad. Teie pere, teie sõbrad. Ja teile jääb alatiseks alles see kool. See esimene kool, mille te lõpetasite. See jääb alati eriliseks teie elus. Ja ärge unustage seda, et kui teie südames on see hoolimus ja kui teie südames on see kindlustunne, et teie kõrval on inimesed, siis teie elu saabki olema ilus ja õnnelik. Sest öeldakse, et ilus elu ei sõltu sellest, kui õnnelik sa ise oled, vaid kui õnnelikud on teised tänu sinule. Minu suureks sooviks on täna, et te edasised aastad oleksid täis edukat lendu ja et teid ootakse ees ilus ja õnnelik elu.